Hello, Zosuan tate, i dam kim ciat ei ma, tuni ka interview ding ahi, Siapa, Sia Zogam Mangpu tawh ki interview thei ding hi man ka lungdam mahmah hi. A koima po leitung mun tuamtuam a um Zosuan tate, ama tung pansa pilna tampi ta i lah thei ding en to vai aw. Dotna tampi ta zong en to vai nen. Ama zong hun nga lo sunsun pansa, hun nga lo sunsun kawmkal ah Pasian zahtakna le i minam a zahtakna tawh hun ei pi hi zin ka lungdam mahmah ci a masa pen hing gen nuam ing. Tua banah ama zong tana phaitu lasa ang pe lai ta i aw. Pasian min phatna cialpi, lungdamna thu, gupkhiatna thu cialpi op lai ta in tua na lasa ding a kihan hi in tua kawmkal ah hun a nga lo sung pansa hun ei pi hi manin khat vei lungdam kia ka sawnsawn ing. Tun le ama tung pansa, ama i tua kha hamsatnate a neu lai thu a kipansan, ama i lalam a thamphat i aw, ang min dawna, ang min neinate bang hangin lungkia lo in na gualzo thei he ci tawh kisai dotna tampi ta nei ding hi zin koima po in nei na pi ding uh le nei na ngai pi ding uh lungdam ing ei le. Pu Mang na damdam ei ma? Dam mang ei, Topa thupha tawh dam ing ei. Aw, tun le i kimu theihna pi ta lungdam mahmah ci thu in gen nuam ing. Tun le nang tungah dotna tampi ta interview na i aw hing nei nung ka hi zia in, nang zong itna tawh nei na dawn ding masa pen hu na ngen ing ei le. Ta le nang na pianna na nu na pa min nang gen thei ding ei? Ka pianna ka pa min pen Pa Lian Za Pau hi a, ka nu min pen Nu Man Khawng Ngen hi. Aw, ta le na pianna le na khua min a mun le a mual nang gen thei ding ei? Pianna Laphumna Bumzang hi pai, tu dong ciang le omna Bumzang mah a ni Bumzang hi lai. Aw, ta le na neu a pansa ni aw, na sang kana, sang hei mun a ka tan bang zaw ciang na ka ei ci nang i theihna zan khat nang gen thei ding ei? Tan 4 ciang Bumzang ah hi in, tua banin pen tan 5 panin le Tedim Athaka ti sangah tan 14 ciang i nuntakna ten ei pi zo lo na tawh tan 14 ciang Tedim Athaka ti dah na ka i ngei tua ciang hi. Aw, ta le na neu a kipansan kum bangza ciang na tangval ei ci tawh kisai hi zong in i aw. Kum bangza in zi na nei ei ci tawh kisai nang gen thei ding, na ta nei pha za tawh i aw, na ta nei za tawh i aw. Kum 23 ciang tangval ing ei. Tua sung panin 2009 June ha 18 in zi na nei in, tua sungah Topan ei le sung ahi ta pasal khat le tanu nih, tua ciang ta thum Topan ei pia. Aw, lungdam ei, lungdam ei. Ta le na neu lai ciangciang in pen, na neu lai in pen bang buatana bang na uh pen ei, tua mi nang i uh le na buatana nam nang gen thei ding ei? Kei uh pen ka neu lai in la ma, a thuah guitar, hawlu guitar ciang dei phatah in tum siam dingin, hawlu guitar dei ta tum siam zaw ciangin le la mah a thei in i a, la mah sa to in Pasian min phatna mah nei to ding ci. Tua mi ding mah in zong ka nu in zong tua bang dingin ei na pantah to in. Yen la late neu lai in zumpipi in mi mai khan gualte mai zumpipi in late ei dinpi. Tua panin le keima zong ka uh to theihna ang suah in le la tawh kisai mah ka hi zawh tantan cih le kalsuan to dingin pen ka uh penpen tua mah hi. Guitar, hawlu guitar tum siam ding, la sa thei ding cih ka uh pen hi. Aw, lungdam ei, lungdam ei. Ta le tu ciangciang Pasian phatna album i aw, na la khui pen tu ciangciang khui bangza na tho zo tai? Tua ciangciang a pen bang e, kan album pen khat lian tawh, album tawh kisai pen khat ciang tho zongin tua sungah ka nu man zong a lungtup penpen ahi ni dang a kipan tua i cassette tepi tawh record bawl nget uh a, aw, la tawh kisai record pen ka nu zong a lungtup mahmah khat hi in tua sungah keiman zong tua mi album tungah tu nu i lungtup cih le album khat tho hi ing in, tua lo pen i nuntaknate man ei pia lo zel in le, Eite tua lam lai tahtah a bei to zo le hina bangmah om zo lo i zia album khat ciang tho zo bek ing e, Tunnu Lungtup ci hi a. Khui khat hi. Khui khat. Ta le na la phuah ciangciang pen la tawng bangzah a pha ta di ei? Kei a pen i hunte zong eima hong kum ta sawn nai sin, a kipan to pan pian ma hi na bo i zia le tua ciangciang a pen 60 kim ciang khat hi ba hi. Tua mi tawng 60 sung pansa nang in na lungtang kha nang bawa tawh kitun na dei pen pen la gawngsian khat le ni bang nang gen thei di ei? Ka dei pen pen gawngsian a nambat khat, leitungah mite nu le pa tawh a kaite i muh tak ciangin le i lungtang nai. Tua ciang ei mite, ei khat veivei mun dang khat ah i ci va ciang, ai se mun khat leng a ciang i khan gual nu i khan gual pa khat tawh i kitel khial tak ciangin le nang hong sel ding zong om lo, nu nei ta lo cihte ahi tak ciang le tua mi ka khansa ciatna tungtawn panin le aw ci-in le tua tungtawn panin sanggah nunna pa bang palsa i. Ci tua mi ka lungtang ah pen ka la sung pan ka dei penpen Tunnu Lungtup sungah zong sanggah nunna pa bang palsa in le tua sungah a nihna ah ngam le lei, khuasung hehziate i et tak ciangin le a veivei eimah le eimah a kidom lawm, eimah le eimah a kipantah lawmte hi ta ngan nan le a veivei Satan i kalana sem thei in tua sungah bangbang hi ta le sungkhat piang zo tate i aw. Sungkhat piang zo tate, kaitui khat tawnton, ki-el kido a om om lai ding hi. Kaitui khat a dawnton ta lawmte. Bang hang hiam? Sanggah nunna khat a lungtun mai cih tua pen a nihna ding. Tua ciang khangno a thumna ah Zo lia Zo tangpalte a ci. Zo tangpal, Zo lianu, nam nang lianu tangpalte sa. Ci i aw, na pil na siamnate uh mun dang zang si uh, mi i nam sung mah ang zang uh ci. Tateng sung, tateng thum pen dei pen di ei ngei. Aw, aw, lungdam ei le, lungdam ei le. Aw. Hi nang genna le nang pulakna kicing mahmah napi in hi zong le pen tateng hi lo i aw, kong dot pen nuam lai khat ah i Zo khangthate, Khamtung gam a kipan san, Zangam a kipan san, Zo suan tate Topa'n thupha pia in leitung mun tuamtuam ah i thethang tan. Tuate tungah pilna na piak theihna ding, na thapiak theihna ding bang tawh kisai la lam hi zong a i aw, leitung pilna lam hi zong a, Pasian thu kha lam tawh kisai hi zong a i aw, na thapiak nop bang om hi, tua mi na thapiak nop om le nang gen thei kia di ei. Thapiak nop cih pen ei pen mite bang a, tua dong ciang a na nei veva a, theihna tampi neite lo thapiak ding sungah pen kei i cim thapiak thei nop a pen khangthate sungah na khat popo tungah i nimna khat hisak ding, ka kawm nuam ziazua lo ding hi a. Music lai i hih tak leh gentehna in hawlu, guitar, ahi se lead, ahi se piano, drum hi a. Ahi zongin bass, ahi zongin tua sungah i uh pen leh eimah i lungsim tawngah tua mi hi nuam ing i ci. Piano tum nuam i hih leh, piano siam nuam leh piano mah hoih tak i laisa. Tua ciang a sapai, a supai, lasa ding lamah kihei nuam i hih leh la bawlkel lam mah deihtak kisim hi na hi aw. Deihtak mah i hihna khat popo ah ka kawm nia nuam lo a khat in taisuah leh hi a, lasa ding lamah kei la lian mah i lungtang koih in, vocal mah start pah in hoih tak in leh tua mi khat lian ah i ka kawm ziazua ciangin leh bass la tum thei nuam hi a, piano la siam nuam, drum la sa siam nuam, hawlu la siam nuam cihte, a la la sa siam nuam cihte i hih ciangin leh matut kuam kinei lo hi cih pen kei i muhna tua sungah khat lian in tai lei, tua leh khangthate sungah muibutna om ding hi ci. Tua i taina, i tainopna tungtawn i nu i pa tungah zong, eima zong thungetna tawh bang i nu i pa tung mah zong gen ngam ngiat hi a, ka uh tam hi ci leh tua sungah i nu i pa kungah gen a, i nu i pa kungah i gen mah bangin leh i nu i pa mai-ah i angtan zawh, i nu i pa ki-angtansak nading zah dong ciang mah hanciamna khat lian nei lei ka kawm si lei ci pen pen tua cing tawh tate sungah tha pia nuam ing. Khat lian tawh a kalsuante muibun zaw hi. A min in zong nei zaw, Pasian in zong zang zaw hi. A kopte sang cin khat lian tupna, khat lian ma tawh kalsuan le khangthate sungah picinna le mite lah zong nate om zaw ding hi ci. Tua cin tha pia thei bek ing ei. Lungdam ei le nang zong na hun ngah lo sung thanpansa i aw. Kang gen ta ciang nei ngil lo a, interview ding a nang pa wan thei lungdam mahmah zong hi. I mi sate khangthate tawh kisai thapiakna zong tuamtuam nei nei pi hi manin ka lungdam mahmah cin gen nuam i aw. Hi leitung mun tuamtuam a om khangno, Zo khangno, khangthate in i telsiam dingah amau haw tungtawn pansa pilna tampi tak lah thei ding le amau haw tungtawn pansa thai lah thei ding tua i kithapiakna teng zong tel kim ciat vai len, sang kim ciat vai len, mailam a ei Zo khangthate in zong amau haw dan i tuhkhu thei ding le amau haw banga watana i pah thei ding kinahsam mahmah cin gen nuam ing ei le tuni Siapa Zo Gam Mang Pu tawh ka ki interview ka gel tuni ta ciang ci vai le Siapa tungah zong lungdam mahmah ci hing gen nuam ing ei le. Lungdam ei le.